Dyma'r myfyrdod ar gyfer Medi'r Pedwerydd ar 15. Ni ddechrau gyda gair o ras. Dydd hwnnw ti'n gilydd yn bobl i ti, eith addoli yn enw ein harglwydd Iesu Grist. Mae dy ysbryd yn ein harwain i gofio bod myrddionau neu cyfrif ei hunain yn bobl ac yn blant i ti. Wrth dy addoli gyda'n gilydd, gweddiwn am oleuni dy ysbryd, i gydnabod ein perthynas a'n cyfamod â thi, fel dy bobl di yn y byd. Amen. Wel, yw'n syth mewn y myfyrdod heddi, a mynd i benod 5 o llythyr at yr Effesiaid, adnod 30, obligid aelodau ydym o'i gorff ef. Obligid aelodau ydym o'i gorff ef. Cyhyddir pregethwyr yn aml i bod yn dweud ei neges yn y lle anghywir. Hynny yw, yn aml iawn nid yw dynion yn amau cywirdeb i datganiad. Y ferniadaeth yw ei bod yn ei dweud yn y lle anghywir. Anogir pobl i fod yn ffyddlon i ddod i'r capel, cadw'r sul, i arfer iaith lan, i arwain bwyd glan ac yn y blaen. A'r ferniadaeth yw, nid nad yw y neges yn iawn, ond hyn. Wel, pam dweud hyn yma? Y tu allan mae eisiau dweud y pethau yma. Dyn ni'n dod i'r capel ac yn cadw'r sul. Ni'n ceisio'n gorau i arfer iaith lan ac i arwain bywyd da. Mae'r pregethwyr yma yn dweud hyn yn y lle wrong. Y dywediad Saesneg yw preaching to the converted, ynddo fe. Mae'r ferniadaeth yn deg. Ac ni chredaf bod y sylwadau yn codi o unrhyw ddrwg deimlad o beth yw'r ateb de. Mae 2 reswm dros gyhoeddi'r neges yma. Yn y lle cynta, dwy'n y pethau hyn ar gof i'n gilydd. Mae lle yma i ni ddysgu'n gilydd a dwy'n pethau ar gof, pob un ohono ni. Ond yn ail, yn bwysicach na hynny, oherwydd ein bod yn credu, yn offeriadaeth pob crediniwr, a mae hyn yn bwysig i ymneilltuaeth ac annibyniaeth. Hynny yw, wedi atgoffa'n gilydd, ein dyletswydd yw gweithredu'r pethau'n hunain, ac oherwydd ein bod yn credu, fod pob un ohonom sydd yn yr eglwys, i fod yn offeiriad dros Grist, rhaid ar gyhoeddi eraill. Dyna paham i gredaf y dywedir ac y cyhoeddi'r hyn o'r pilpidau, i ddysgu'n gilydd ac i'n gwneud yn genhadon dros Grist. Mi garwn ni ddweud ychydig o eiriau wrth aelodau Eglwys Iesu Grist. Y chi a fi. Nid yr rhaid tu allan i aelodaeth yr eglwys, ond ni sydd wedi'n derbyn yn aelodau ac sy'n parhau yn ein aelodaeth o Eglwys Iesu Grist. Cynghorion ymarferol sydd gan yr apostol Paul yn y benod hon. Ac ymysg pethau eraill, dysga fod y gwir i garu i gwragedd. Dweud mai Paul y dylai gŵr garu ei wraig fel y car Crist ei eglwys. A rhwng y 2 ffigwr yna y mae yn ôl ymlaen o un i'r llall. Mae caru yma yn golygu ymgeleddu, amddiffyn, porthi, cynnal. Dyna meddai Paul ddyletswydd gŵr at ei wraig, a fydden ni'n ychwanegu gwraig at ei gŵr hefyd tegwch cyfartal heddi. Yna mae'n symud at y ffigwr arall. Fel yna mae Crist yn caru ei eglwys. A'r rheswm a sodir dros fod Crist yn caru ei eglwys yw obligid aelodau ydym o'i gorff ef. A dilyn ymresymiad Paul, garen i ofyn cwestiwn, a cheisio i ateb hefyd. Sut rhai ddylen ni fod? Sut rhai ddylen ni fod? Roedd na wahaniaeth rhwng aelodau'r eglwys fore a rhai nad oeddynt yn aelodau ohoni. Nid fi sy'n dweud hyn, ond ractau. Mae'n debyg mai nickname, llys enw oedd Cristion, a roddwyd ar aelodau'r eglwys yn Antiochia, gan yr rhai nad oeddynt yn perthyn i'r eglwys, am ei bod yn gweld gwahaniaeth ynddynt. Wel, sut rhai i ni fod te? Daw'r peth cyntaf i ni ar unwaith. O ddifrif dros Iesu Grist. I ni fod o ddifri dros Iesu Grist. Dylem yn anad un peth arall. Gymered ein aelodaeth o eglwys Crist o ddifri. Braint fawr, y fraint fwyaf falle, yw hon i bob un ohonom. Dywed ambell un, rwy'n aelod, rwy'n hala arian iddyn nhw. Mae hwnna fel talu rhyw glwb yn dywe.
Yma, a thi allan imriau yma, cenhadon drost Gris a'i waith ydym. Roedd yr apostol Paul o ddifri ynglyn â'i dystiolaeth ef dros Grist. Yn ei lythyr at y Corinthiaid, mae'n dweud, mae'n rhaid i mi gyhoeddi'r neges. Allai ddim dioddau peidio cael cyhoeddi'r newyddion da. Nid gwaith ffanatig mo hyn, ond datganiad gwir a syml gŵr oedd yn cymeryd o ddifrif bod yn ddisgybl Crist. Un oedd o ddifri ynglyn â bod yn aelod o gorff Crist. O ddifri yma yn addoli, ond o ddifri ar y stryd hefyd. Mae'n hanes am Francis o Assisi yn mynd â nofus gydag o'r mynachdy i lawr i'r pentref i bregethu. Maen nhw'n mynd lawr trwy'r stryd, trwy'r farchnad, i lawr y ffynon, yn ôl trwy'r stryd arall, i'r mynachdy, heb ddweud gair. Meddyliais ein bod am bregethu nhw medda'r nofus. Atebodd Francis ef, rydym wedi gwneud. Sylwasant arnom yn symud yn ei misg. Gwyliasant ni yn cerdded gyda nhw. Do, beth ar y fi ni bregethu heddiw? Roedd Francis, yr anwylaf o holl gymeriadau y mynachdau, o ddifri dros Iesu Grist, ac roedd hyn yn nodweddu ei fywyd. Mae'r byd yn ein gwylio ninnau sy'n proffesu Cristnogaeth hefyd, yn union fel yn amser Francis, yn gwylio ac yn sylwi. Mae posib i weinidog gyhoeddi ei neges gyda'i bresenoldeb heddiw mewn gêm rygbi leol neu ar y mart neu ble bynnag. Dylem fod o ddifri, yn holl fywyd yn hamser dros Iesu Grist. Nid golygu'r ydw i na dylem fod y diddordebau eraill mewn bywyd ac nid yw Iesu Grist ei hunan yn golygu hynny. Chi'n sôn am bod o ddifri, ond nid oes llawer o allu gen i fi. Bydwch a phoeni. Nid gan ddynion a gafodd addysg fawr, neu wybodaeth eang, y cyflawnwyd gwaith teyrnas Iesu Grist, ond gan ddynion a gysegrodd ei hunain iddo ef. Meddai Richard Baxter dros 2 canrif yn ôl, "We are seeking to uphold the world, to save it from the curse of God, to perfect the creation, to attain the ends of Christ's redemption." Os sut y gnawn ni hyn? Trwy arwen dynion at Grist, at yr Iesu croesoeliedig, at gyfodedig dyrchafedig, trwy gymeryd aelodaeth o'i gorff ef o ddifri. Meddai fe'n bellach, and is this work to be done with a careless mind or a lazy mind or a lazy hand? Oh, see that the work be done with all your might. Pray hard, for the well is deep. A mae'r geiriau olaf yna yn ein harwen at wirionedd arall. Yr ail beth, rydym i fod yn bobl weddigar. Pray hard, for the well is deep. A fi chi dimlo rhyw dro i chi fethu ar ôl ymdrech deg. Ymdrechu'n galed, paratoi yn drwy'r i gyflawni gweithred dda i rywun, neu paratoi'n galed ychydig o eiriau i'w dweud wrth rywun ar ran yr efengil fawr yma, a thymlo eich bod wedi methu ar y diwedd. A gofyn i chi hunain, pam y bu mi fethu te? Pam o fi wedi methu? Fe gynllunies fe, baratoes ar ei cyfer yn fanwl. Ond tybed i ni anwybyddu'r fflam ar ein hallor yn hunain. Mor brysur yn paratoi ar gyfer eraill ac anghofio paratoi fy hunan. Mae hynny'n digwydd weithiau ni'n diwe. Allwn ni ddim cynnig Iesu Grist yn waredwr ac arglwydd i ddynion heb wybod hynny'n hunain gynta. Gwyliwn rhagwireddu yn ein crefydd, yr hen ddywediad fod y teiliwr yn cerdded o ddiamgylch mewn carpiau, tra mae'n cynnig gwneud dillad ardderchog i eraill. Rhaid i ni, cyn y gallwn roddi, ac mewn gweddi, ac ymbil, a chymdeithas, a Duw. Mewn gweddi, oddi yno mae tlawd ar gwael yn cael yn hael, o hyd. Cyn wynebu'r dyrfa, cofiwn fel y byddai'r Iesu'n encilio i weddio. Cyn wynebu'r groes, mi gawn ni fe ngardd Getsemane mewn gweddi.
yn sicr os oedd angen gweddio'r Iesu Grist i wynebu waith. Mae'r nhw ni angen gweddio i gyflawni gwaith aelod o'i eglwys. Yr angen i baratoi yn hunain. Rhaid sylweddoli nad oes rhyw wallu neu rym yn dod i berthyn i ni am yn bod yn henw ar lyfr yr eglwys. Rhaid i ni fod yn bobl weddigar, yn rai fydd mewn cymdeithas a Duw. Derbyn ganddo ef ac yna cyfrannu i eraill. Ac oherwydd mae rhai sydd yn derbyn gan arall i'r roddi ydy ni, yn naturiol i ni fod, a dyma'r trydydd peth, i ni fod yn rai gostyngedig yn ein gwaith. Dyma un o wersi mawr Iesu Grist yw ddisgyblion, dysgu gostyngeidrwydd. Gwers ymarferol ar hyn wrth gwrs oedd golchi traed, ynddo fe? Golchi traed y disgyblion. Dysgodd yr apostol Paul y wers fawr yma. Sylweddolodd mai derbyn gan Dduw a wnaeth ei hunan. Dyma eiriau yn ei lythyr cyntaf at y Corinthiaid. Be sy'n eich gwneud chi'n well na phobl eraill? Be sy'n gynnwch chi, ydych chi ddim yn y pen draw wedi dderbyn gan Dduw? Ac os mae rhodd gan Dduw ydy'r cwbl, be sydd i frolio amdano? Fel petai chi'ch hunain wedi cyflawni rhywbeth. Sut rai i ni fod? Hyd y gwela i mae'r Beibl yn ein dysgu ein bod i fod o ddifrif dros Grist, i gymryd ein helodaeth eglwysig o ddifri. Mae nid yn nerth yn ei hunain yn gnawn hyn ond mewn cymdeithas a Duw, ac mae pobl ostyngedig i ni fod. Mi olygwyd llaw lyfr Undeb yr Annibynwyr Cwm Gwendaeth 2004 gan ein diweddar weinidog Parchedi Wilbur Lloyd Roberts. A'r teitl oedd O Wyliwr Beth am y Nos. A dyma ran o ragair Wilbur i'r gyfrol. Gwyliedydd yw'r pregethwr meddai Ben Davies pan teg, ac mae ganddo i gyhoeddi dyfodiad goleuni a thywyllwch, i gymell yn aill ag i rybuddio rhag y llall. Daw'r ddau gyda'i gilydd. Daw tywyllwch gyda phob coleuni, nos gyda phob bore, perygl gyda phob braint. Daeth y bore a'r nos hefyd. Gwaith y bregethwr yw rhybuddio rhag peryglon y tywyllwch ac argymell bendithion y goleuni gan ddangos ei ogoniant. Fe a Wilbur yn ei flaen i ddweud, gwylwyr y tŵr ydym, fel canlynwyr ar arglwydd Iesu Grist yng Nghymru ar ddechrau'r 11 ganrif ar 20. Gwylwyr un dydd ac un hoes a'n byd yn dwy'n tystiolaeth yn ewyllwch a thryfnder gaeaf ysbrydol fod gobaith yn fyw. Gaeaf ni bydd tragyddydd, daw'r wenol yn ôl i'w nith. Mae nos o hyd, ond mae'r bore yn dod. A Duw wedi'n gosod ni fel gwylwyr. Ni, aelodau gorff ef, ond cofiwch ein bod o ddifrif. Ein bod mewn cymdeithas a Duw gan gadw yn ostyngedig. Rhai sydd ei hysgwydd o dan y groes ydy mi fod. Gan sy'n ei groes mae coron ac yn ei wawd mae bri, a thrysor yn ei gariad, sy'n fwy na'n deiar ni. Mwyn ei enw. Amen. Gawn ni weddio. Ein tad yr hwnnwyd yn y nefoedd, gweddion dros dy eglwys yn ein hoes ac yn ein dyddiau. Llanwd eglwys a thlan ysbryd. Diolch am y rhai sydd wedi canu mawl i ti ar hyd y canrifoedd yn dy di. Diolch am y darlun o'r eglwys fel corff Crist. Diolch bod i bob aelod ei le a'i waith pa mor ddi nod bynnag y bo. Diolch am y darlun o deulu Duw. Teulu o Iddewon a chenedl ddynion, caeth a'r hydd, gwryw a benyw, di a gwyn. A diolch am gael ei mabwysiadu i'th deulu, trwy ymddiried yn bersonol Iesu Grist fel ein harglwydd a'n gwaredwr. Diolch felly fod cyd-Gristnogion yn frodyr ac yn chwiorydd, a bod Crist ei hun yn frawd i ni. Diolch i ti arglwydd am y fraint gyfoethog o berthyn i eglwys Iesu Grist. Helpa ni werthfawrogi'n braint, ac i werthfawrogi'n heglwys leol, a gymuned fed eang o Gristnogion, yn ogystal a'r cwmwl o dystion sydd wedi mynd o'n blaen ni. Ein tad,
Ar gyhoedd ar eglusio'r newydd o'i gwendidau. Tywys wy geisio arweiniad wrth air di. Par fod air yn llusern ac yn llewyrch. Gweddion dros bentrefi ac ardaloedd Cymru sy'n gallu bod mor unol ym mhob peth ond wrth dy addoli ar dy ddydd. Cymryd regaredd ar ein dyddiau. Tyrdath bobl i fod yn un yn Iesu Grist. Arglwydd, derbyn ei mawl angweddiau, trwy Iesu Grist ein gwaredwr. Amen. Gai gyhoeddi bod bore coffi yng Nghanolfan Carwyn gan y capel a'r menshed ar y cyd ar gyfer cefnogi bore Macmillan. Pedwerydd ar 20 rhwng 10 a 12 yn Nghanolfan Carwyn yn y Gwendraeth. Hwyl am y tro.